Juga ada hadisnya, siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir 10 kali di waktu pagi dan petang, namo pada ganna busa wae ko tasi dosana, tapi addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Kan masing-masing beda tuh. Addampengeng dosamu engkami, namo pada ganna busa wae ko tasi, tapi addampengeng dosana. Allahumma ajirni minan nar. Kasiangi baca. Kebaca kapitu, kebaca katellu. Na Nabitta memang to makkeda, iya ku mubaca katellu, tattutu pintunna neraka. Iya ku mubaca kapitu, mumate iya tu wenni, ijami ku suruga. Tiga meto tapake. Idi mani, iya ko meki baca katellu, pattutunna pintu neraka. Iya ko meki baca kapitu, ijami masuk suruga ko mate iya tu wenni. Itu raka Nabitta, ko mubaca ko wenni mumate, akkaciceng mubaca kapitu, mumate, ijami ku suruga. Iya ko mubaca tossoi, mumate tossoi, ijami ku suruga. Kenri melo mate ko dena koro. Iya ko dena mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi, dia kan berapa uri mate lainna. Sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya wettuewe eppa aga-aga napake dallekiki. Umuru, teppe, adisingeng, sibawa wettu. Nassabari natopada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Niat melo ipagangka ri lalenna wettu itu, mamagi-magi na engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng. Saba iya tu ko agamae, Pak, Bu. Yang penting tuli magguru moki matteru. Aja mo tapassai, aja nato nato leppang. Pa iya tu ko de nato magguru, bahaya. Iya ko to magguru mo matteru, insya Allah. Pa iya tu ilmu itu seperti itu. Iya tu paddissengengnge mega nonroi tama. Ada ilmu yang khusus mempelajari tentang masalah hukum-hukum, makkeda te fikih. Engka to paddissengeng khusus menata hati, perasaan, dan keadaan kita, iyanaritu ilmu hakikat termasuk tasawuf. Makkeda te ihsan, termasuk adab. Engka to paddissengeng yang memang khusus mengkaji masalah pikiran akliyah, makkeda te ilmu tauhid. Iya, sisala tu. Iya, ko hukum-hukum pasti mappangewangi, sebab banyak pendapat. Sebab Puang Allah Ta'ala mato makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang to koro pancaji tidak satu paham. Jaji, engka tau ciddi pendapat melo napajokka na masalah fikih, iyanatu tau mewai hukumna Puang Allah Ta'ala. Pa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ulle sesiddi paham atakku nasaba iya matoro, tapi de umelo." Makko memang tu ro pancaji malelleang paham. Sehingga okko masyarakat tu mega rupanna pendapat, aja takkeda magi mega ladde rupanna. Puang Allah Ta'ala memang to makkelorengngi makkoro. Apa iya na de tamelo tarima iya tu mate bawanni. Atau aja sisa na tagguru. Apa iya mitu tau maderri mega gaga naisseng ko magguru, yo ko de na nagguru de sisa na gaga naisseng. Maka to itu kaja na tau bodoh, Pak. De na madosa ko engka gaga najama. Ko de naisseng. Kan makkiro. Jadi, makanya itu Nabitta engka to tu gaga natte, makkeda aja na mega ladde pakkutana, pakkutana silallu-lallu. Apa olo de na niat, de na nila harangang, iharangi gara-gara tu lima kutanangi. Tiga yaseng, termasuk ka mabbalu tai maneng. Massele bakoro sibawa asu. Kan mega masalah makko pada, biasanya masyarakat kan napigau bang, siapa titanya asu anre, kan begitu. Tapi nanti ketika dikaji dalam hukum-hukum kan masalah. Jadi makanya engka tu gaga make tau panrita, ammekko bawang olani. Jadi engka gaga mammekko tau panrita sebenarnya bukan karena tidak boleh, bukan juga karena dibolehkan, tapi kadang dia melihat maslahatnya. Ya, maksudnya nengka mo tau palaba itu dia nanti masalah. Termasuk kemarin dia sering dipermasalahkan, iyanaritu narekko mappuasa sunnah Syawal, tauwe nappuasa passelle to. Makkeda wedding ga pale, engka metto tu tau panrita makkeda iya ko sunnah sibawa wajib, de na cocok. De na cocok igabung dua niat sunnah antara wajib. Iya ko sunnah sibawa sunnah cocok, salat sunnah tahiyatul masjid, Ipasiniakengngi sibawa sempajang sunna jenne, jaji. Pak sunna sibawa sunna. Iya, narekko sunna sibawa wajib, kade makkeda de. Iya ko sunna sibawa wajib, ciddi ni sabba tu wajib ni bawa, sunna de na wajib. Tatoto gaga sunna sibawa wajib, tapi sunna ni essa, de nassa wajib kega. Narekko engka tau mappasu sakka, naniakeng pi passidekka, passidekkana ni essa itu, de nassa sakkana. Ini kan makkiro. Jadi engka makkoro, tapi engka tetap panrita, termasuk ulama Syafi'iyah dengan sebagian dari ulama Abu Hanabila, makkeda de, iya ko sunna sibawa wajib, de mereka bisa. Nah, makkiro, makanya mega tu rupanna pendapat, makanya maja mega ladda, tau panrita kan makkeda memang tommi Nabitta. Siapa yang berpuasa 1 bulan penuh di bulan Ramadan, itambai 6 essona uleng Syawal, seakan-akan, de nakkeda pada, makanya seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Magi nakkoro nasaba kata sidi amala ka 10 appalanna. Pamakkeda Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau'i ciddi deceng atakku, ipagenne 10 nilaina. Jadi kan 30 ramalanna to, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 hari ko uleng Syawal mancaji 60, nasaba kali 10. Jadi ipasijumlai 360-na. Na lalenna sitaungnge kan 360 esso. Makkitu pai perhitunganna. Mega apa tu tau nasa iya ko mappuasa Syawal ite pada ko mappuasa sitaung. Ya ko de mappuasa Ramalang dan ini jadi. Mega begitu. Nah, ini kadang sehingga dari situ nanti muncul banyak pendapat. Mega pendapat apa tu? Engka makkeda, mesti mututupi dolo qadamu, nasaba iya ko de mututupi qada puasamu, kade pada siula ko mappuasa. Itu, kade pada siula. Iya ko engka misalnya 7 esso de mujamai, namelo ko mappuasa Syawal, de pa tu nasiula. Berarti selesaikan dolo, iyaro wajib, apalagi iyaro wajib, iya ko de mujamai madosa ko, iya ko itu sunnah ko de mujamai rugi mo. Mega makkiro, sehingga makkeda selesaikan dolo iya tu. Engka to tau panrita naseppe ko de ko macipi wettue. Nah, iya Syawal ka siulenni. Iya massellewe wedding gangka 11 uleng. Salama de to pada tama Ramalang, bakka ko tama Ramalang na macapa malliweng suru sellewi, nappa makkamaja fidyah, makkamaja kafara. Kafara apa itu? Itu ko nasa, paling dulu ni jolo, nasa itu Syawal apa itu Syawal macipi wettunna. Apa iya ko masselle ko tu, na laba Syawal kan rugi ko. Kan de napuasa Syawal. Saba engka mopa 11 uleng, ina makkedai, "Hei, iyaro de napalaba inasa mujami gale butuh lettu 11 uleng." Aku mate. Iya, makkiro. Ini tu ampe tau panrita. Mega rupanna pendapat. Iya, ko makkuani rupa, tapi teni, kega tayakini makkeda cocok sedding iya, iya, to kali. Tapi aja tapasala iyaro de natolai. Apa engka mo tu dasarna. Makkeda pekko ni ko de napada pendapat e, napada le panrita-panrita berarti namal pendapat. Engka na kaidah, al-mukhti'u al-ijtihadi lahu ajrun. Makkeda iya ko salai batena tau panrita mala ketetapan hukum, ko cocoi, lolongengi dua pala. Iya ko salai, lolongengi ciddi. Makkeda magi nengka nalolongeng nasala, hadiana kajiwi agamae. Makkitu, tapi ri sesena tau memenuhi syarat menjadi mujtahid. Orang yang berhak mengeluarkan fatwa. Apa iya tu ya, Pak? Dia betul ke fatwaku, makkeda kamaki pendapatna ustaz, tanya pendapatku, pendapatna mi tau panrita, iya naro waccuri. Iya tu ya pada mappalayangi. Jadi engka tu pannasu, engka pelayang. Engka to tau manre. Iya di masyarakat e tanre bawanni. Aja na takkutanangi makkeda aga pabbumbuna, aga paggalina, de ko cara nasu. Iya tu mega makkokkoe, mana dalilnya? Kiri moro, dia pupaui. Makkeda guru, iya tu ampe de ni poda haddese'na nasaba engka mana mo haddese'na purani nabaca tau panrita, de na mungkin napigau ko de gaga dalelena. Magi pede na pura makkudo tu haddese'na nomoro seko haddese'na ki kita aku. Na tania tu mana sapa pagalu, utang aku na galu na mena urusu. Kan makkiro, iyo ko passikola mesti poda. Oh iya haddese'na. Oke kita monro, iya to panrita paui, makko alasanna. Bagi yang menuntut ilmu. Kemudian bagi yang mau menceramahkan, mendakwahkan, apa natanai kamaku te matu makkeda kinroi pole, na de mupahami, yo bui pasae, pabbalue ake ko me urusan urusatta, yang penting tajamani. Kan makkitu, sehingga ada orang yang melonggarkan itu tanpa melihat. Padahal engka mana dalilena. Bahkan iya nasengnge pemmali tomatoatta dolo engka dalilena. Bukai kitab Imam Zarnuji dalam kitab Ta'lim wa Ta'lim. Iya mana tu nangka pemmali, de nawedding sanre okko daung pintu, de nawedding buka jendela ko pura massempajang asara, de nawedding to massarita mabenni. Massarri ko wenni ko bola. Engka maneng lele. Cuma dewi nang kali baca di ampe tuli pasala. Itu ada semua hadisnya dan itu memang ada di kitab. Imam Sarmuji itu kan menulis dalam kitabnya. Nah, makanya ya, ya Bapak Ibu sekalian, agguru muki matteru, iya ko de patalolongengngi pe aja tapasala, akkeda make de pa ya uruntu dalele itu. Yo mi ko kada tau panrita jamai aja takkeda sala de. Selama ada dalilnya silakan jalan. Makkiro. Iyo ko makkokkoe, ini penting. Ya tiya aja empai madari ka makere-kere. Iyo ko makkokko asesa ustaz sebe, iya ko de na sesuai sibawa pendapatna, nasenni bid'ah. Ah, na iya ko makkeda tauwe bid'ah, cappa'na tu neraka. Kan begitu. Berarti napodangi te makkeda, ah, bid'ah iya tu, berarti makkeda iya mujama iya tu, tama ko neraka. Kan makkiro. Padahal iyaro to panrita ko berbeda pendapat, makkeda iya ya uyakini, cocok. Iyo polena iya mi cocok. Salah bisa saya tu. Apa alasannya de na mungkin dua cocok? Tette cidini. De na mungkin dia sange kebenaran dua tette cidini. Ya ko makkeda ka 10 iyaro siaga. Engka mette makkeda dua tambah dua. Mette ko makkeda lima tambah lima. Mette ko makkeda pitu tambah tellu. Siaga cocok ko makkiro. Tanna cocok manammo. Nah, makkitu. Makanya kebaikan itu kan mutlak. Al-haqqu min rabbik. Ustaz, kebenaran itu dari Tuhanmu. Untuk jalan menempuh ke situ, yang penting engka kaidah, yang itu saliwenna kaidah, yola salah. Kan begitu. Makanya ini penting. Makanya itu ko agama, maka itu tidak apa, termasuk maki. Pura massempajang. Saya perhatikan imam kita. Engka siaga nabaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Engka baca katellu to, atau baca kapitu, atau baca ka-10. Magi-magi na mera rupanna. Iya ko tau de nengka nalolongengngi haddese'na ro napasala. Nasaba magi natambaiwi, atau makkeda magi nakurangi. Iyaro akkatellue memang ada dalilnya. Istighfar tiga kali, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Tiga kali itu diampuni dosanya. Tapi ya ko ka-10-i, itu juga ada hadisnya. Siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir 10 kali di waktu pagi dan petang, namo pada eganna busa wae ko tasie dosana, tapi addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Kan masing-masing beda tuh. Addampengeng dosamu engkami, namo pada eganna busa wae ko tasie, tapi addampengeng dosana. Allahumma ajirni minan nar. Engka siaga baca. Kebaca kapitu, kebaca katellu. Nah, Nabitta memang tu makkeda, iya ko mubaca katellu, tattutu pintunna neraka. Iya ko mubaca kapitu, mumate iya tu wenni, ijami ko isi suruga. Kega meto tapake. Idi mani, iya ko meki baca katellu, pattutunna pintu neraka. Iya ko meki baca kapitu, ijami masuk suruga ko mate iya tu wenni. Itu raka Nabitta ko mubaca, ko wenni mumate, engka ciceng, mubaca kapitu, mumate, ijami ko isi suruga. Iya ko mubaca tossoi, mumate tossoi, ijami ko isi suruga. Kenri melo mate ko de nokkoro. Iya ko de na mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi, kan pura tau ri mate lainna. Ini mani kasi ada meta baca. Iya ko meni male pattutu pintu neraka kan lu. Kan begitu. Jadi masing-masing ada hadis. Cuma kadangkala karena keterbatasan kita membaca sehingga kadangkala makkeda, ah, magi naleang, de naleang, pada leang ni melo nala. Kan begitu. Ini mesti dapat. Jadi, makanya taggurui matteru, iya ko engka makkeda, oh, magi ro namega. Ah, itu kan kama to sikit itu dia dihitung. Apa itu gurutta, teman-teman Paja Parlangko. Saya ketemu di Makassar. Napodang, makkeda engka ulurengngi gurutta Kali Sidenreng, mappammulai menre okko tena bismillah. Iya mana napaja ma bismillah lettu mana pa. Lautane makkeda siaga bismillah ko naseng maja nangka tu bilang tau sekke ne tu nak bereng tu nabilang pak bereng. Nah, kan makkiro. Jadi kan masing-masing beda. Tapi ya ko melo masuk ilmu hikam kan ada hitungan. Siapa yang membaca 21 kali sebelum tidur, Bismillahirrahmanirrahim, de nakenna sihir, de nakenna gangguan jin, de to nenreki pana bolana, de to nala dempa bolana. Yang penting mabbola ki okko, onrong matanre, iko ki sallo mabbola, cuma kena banjir tu. Kan makkiro. Artinya tidak akan kena banjir, bettuanna de nala bolana lempa. Kan makkiro. Dan itu kan basmalah. Tapi yang dibaca akka 276, kan lagi gunana. Apapun hajatnya akan dikabulkan oleh Allah. Dan itu masuk ke ilmu hikmah. Jadi marupa-rupa, ini mana, ya ko tabaca ke 41, ya ko engka gaga cialaku, ya nanti tapake. Mabbalu tana ki na cialaku, baca ke 41 selama 40 hari. Niatkan untuk barakatnya dimudahkan. Insya Allah itu akan laku. Ini makanya, namo ada ko cia laku ya to dibaca. Kan apa aja loh. Jadi ulama itu kan sudah praktekkan yang begitu. Padahal bismillah. Itu sampai batasi dia masalah kan antara ya, kita nggak masalah. Istilahnya ko mangkalinga ceramah, ko makkaresiko, ko makkaresiko. Aja mo tamalasa bujur, makkeda, oh, tak kali kada, oh, padilanya ke sini. Padahal ini dia itu, ya ko sini ini dua dia situ kondisi. Tapi ya ko gana ni dua di pasar ni, ini itu gunana. Ya ko 300 ni, ya ini sering ngerokok. Tapi ya ko 10 ni, na batu pada pajagure dia dulu lesse. Iyo, poko sisa ku ini dina, namo pada pajagure, badi to lesse ko le sorong, ka mati tu, makko mati tu pasti dakkai, Pak. Ya ko 5000 tasidakkai, na meloki mappalesse. Ya ko bala madenni, cocok, dua bisa lesse. Tapi ya ko lasoangi meri palesse na 5000, de, udah lesse. Adi mo nekke do. Ka mati tu. Ini tu ampai yang kata ko makkeda dawu mardakum bisadaka. Borei lasamu nasaba passidakka. Ita mati yo, lasatta, ya ko sama-sama bolo, ni wedding satu. Tapi ya ko kangkang na 5000 mi makkeda malaikat, madottoro ko lagi 10 juta, mana ke 5000? Makkiro. Jadi istilahnya itu ampai makkeda ipasikapangi agamae narekko to makasiwiang. Ayo kurang aleta, pada mi kong kagaga illau, Pak. Maega to maddare ke dia ni tarima doku, Pak Ustaz. Maega na millau do, maka memang batin millau do. Kadang-kadang kita kan berdoa paccau-cauran ni. Paccau-cauran, so sini millau illau, Salasa le illau, kasi Araba le sillau. Kan makkiro, padahal ya malaikat kan kami si pinalapor. Namo tu malaikat malah selalu tu minta ki, ada kita sini. Kan makkiro. Mesti ni paham tu. Kasini de pernah lapor, Salasa de pernah lapor, Araba de pernah lapor, nacatat ni. Kami sini matu nalapor. Kan makkiro. Sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau motor. Namo malaikat malah selalu tu. Kenapa itu mi mau Cina? Nih wenni mana itu millau motor, mai oto siasse. Kan makkiro. Magi kong kana to, moto ima berikan ke sepeda. Sisana moto kita berikan mobil-mobil. Sana moto siki bajanna, Pak, belikan motor-motor. Sana bajanna, Mak, belikan es krim. Paling es krim tadi ni nama ko. Nama kiro yo pokong kanana minggu esso-esso tuli makkeda belikan ka es krim, belikan ka es krim, belikan ka sepeda, moto ki, Mak, belikan ka sepeda, poli ki kantor ada juga sepedaku. Siminggu mi makkeda belikan ka sepeda, belikan ka sepeda, kong kamu di tetap taliangan. Kan begitu, begitu juga Allah. Makanya Nabi Musa ni lodo 30 essona to. Lai suro Nabi Musa tambai bisa 10 essona. Pakene 40. Ayo na tu nangka kaidah napake tau panrita makkeda, iya ko mego itarima doammu, 40 essona aja murubai. Ini naru tuli millau. Imam Ghazali itu kan anu kan, ijabu doa baina yauman mania. Iyo muko susu ileang, namo malaikat makkeda, ini pajawan lagi muki, itu disekadar. Ya kan begitu. Iya na tu ampai kata pandita makkeda, de, ya curi paddoangenna imangnge selama 40 hari supaya doanya mustajab. Nasaba kan dia tak tola-tola ko imangnge to. Makanya itu, jadi agama itu, Pak, sebenarnya gampang. Mesti tomi tu irasapi, ya, guru topa, Pak, ya, pertanyaan metode pakai. Marasaki? Salawat. Ini kapan tahu tu? Nanti saya Moni mo, Pak. Oh, moni mo. Iya, iya. Kan makanya itu, Pak. Makanya sebenarnya agama itu butuh metode. Aja takkeda, cicongi, kan kata biasa makkalengi. Titai jalurna makkeda, oh, iya, ko maki gunana. Saya kasih contoh. Kata massumbang. 2000 rupiah siesso. Subuh-subuh massumbang 2000. Engka to tau ciceng waja, ciceng suleng. Setiap tanggal 1, 300 sebbu. Naseng mega sumbangakku daripada 2000 siesso. Mega memang nilaina, tapi rogiki. Ya, nengka tau massumbang 300 sebbu, tapi setiap tanggal 1 setiap bulannya, beda iya tu sibawa 2000 siesso. 2000 subuh-subuh, magai. Apa iya ko massumbangi ko subuh 2000, millau dosi malaikae. Iya ko bajanna massumbang siki, millau dosi malaikae. Iya ko ciceng mi sule, ciceng mi millau do, istirahat ko pura. Kan makkiro. Kan haddesanna makkeda, iya ko engka tau massumbang di waktu subuh atau di waktu pagi, ada dua malaikat yang diutus oleh Allah memang. Iya ko de nassumbangi, lao doangengngi na macipi pakkalinonna. Iya ko massumbangi, malaikae millau doangengngi na masagena pakkalinonna, sempoi addalenna, pasalama'i taunna. Jadi iya ko subuh-subuh ki massumbang, subuh-subuh ki millau doang malaika. Iya ko ciceng, ciceng mi. Makkiro. Makanya namanya tu malaikat dia kalau. Makkiro. Jadi, madari dia makkeda apa dia, lagi itu apa makkeda kita amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi namo mani cedde. Makkiro. Daripada ciddi juta ciddi sitaung, dia kemana paramalangi? Rugiki, karena kita mau minta doanya malaikat. Kan begitu. Jadi usahakan pakai guna, Pak. Makanya itu sih teman. Intinya kan begitu. Dan semua manusia itu akan diuji. Aja takkeda kega amal kaminang makessing makkeda. Yang amal yang paling bagus adalah sholat berjamaah. Kan iya tu ko imam, apa tetap ya berjamaah ko imam. Coba dilihat ini. Makanya aku makkutana sama, kega amal kaminang makessing ya Rasulullah. Nita Nabitta, oh iya te matengnga moto. Makkeda sholat pada waktunya. Sisengka sipole, mana amal yang paling bagus? Makkeda Nabitta, berbuat baiklah kepada, perbaiki akhlakmu kepada istrimu, nasaba isseng makkeda paleppa-leppai. Makkutana si kega amal kaminang makessing, makkeda Nabitta, berlaku adillah. Pole sisidi kega amal kaminang makessing, makkeda Nabitta, perbaiki hubunganmu dengan tetanggamu. Pole sisidi kega amal kaminang makessing, makkeda Nabitta, bersedekahlah. Mati nisseng Nabitta makkeda tau sengki, tapi mega gagana. Jadi sitomanna makkeda itu pada mani kesimpulan, kega amal kaminang makessing, sappai kega kaminang malebbi mujama. Itu. Iya, ko tau paccecereng, amal yang paling bagus, menahan emosi. Iya, makkiro. Iya, ko tau masekke, amal yang paling bagus, bersedekah. Iya, makkiro. Iya, ku imam, makkeda amal yang paling bagus adalah sholat berjamaah. Nah, tetap ambil jamaah, Pak, jamaah mancaji imam. Kan begitu, makanya masing-masing beda itu, Pak. Jadi amal yang paling bagus, coba cari mana yang paling berat. Makkeda wae, iya paling marejjing, Pak Ustaz. Moto massempajang subuh, iya itu amal yang paling bagus. Karena mari, semakin tinggi perjuangan dalam ibadah, semakin besar nilainya di hadapan Allah. Apa makanya jadi itu tuh, Pak? Ya mau tanya Ustaz mana? Yang penting tulle pajokkai agama ko jama-jamatta. Iya ko tukangi alampuki. Aja na 5 meter tajama, 3 meter, 10 meter tapau. Makkiro. Ko kontraktor siaga umpa'na makko tu jadi pau. Ka pappasae, pabbalue, maka timbang mutosi. Aja na 50 sebbu malliang makkeda, de'pa gaga, de'pa mau modala'na, de' to nadapi, padahal malliweng iro. Kan begitu. Jadi kita diuji masing-masing ke situ. Ya, ko guru sikola, kantor kita diuji dengan pekerjaannya. Aja kamu tama ko kantor tette seraki mutama, tette dua murewa, nappa tarima ko gaji full. Korupsi matosanna itu. Ustaz diuji apanya? Keikhlasannya. Nonroi jancinna, Pak, maderri tu ustaz e, purani nakadoi. Sisenna engka talipongi pole mabela naseng, batalkanni riolo. Kan begitu. Itu diuji semua, Pak. Terus kami makkeda ujian aja pada-pada deh. Itu apa sahabat Nabi tadi itu tu nasihat ustaz. Utsman bin Affan padangkang, Muaz bin Jabal padangkang. Mega kan padangkang itu. Tapi aku ya dangkangannya, apa Allah pasalangannya? Kan makkiro. Jadi ancaji ustaz manengngi, oh, ko jama-jamatta, ya ko paggalungngi. Tapajokka kan, ko paggalungngi biasa. Aja tu ditatarai kita punya tahu. Kan makkiro. Jadi, iyanatu ampai kadang kita akan ditanya sesuai pekerjaan kita. De' na mungkin tu ko paggalungngi tanya makkeda made mau dakwah. De'. Paling anak ini kewajibannya tu, keluar sibawa baine, na pura tacaramai baine, ta mau de' namai ko pura mungkin tapodang, anak ta ko tasuro lebih massempajang, na mau de' nassempajang ko tuli tasuro moi. Angkana tu yappadang pura maka tuli suro mo, aku itu na tu namai. Ina tu ampai makkeda tau panrita, iya ko pura musuro anakmu, Puang Allah Taala monri mappasanna, ko tabu talengi hidayah. Apa namo mattuli te maccarama ko de' nampai mai Puang Allah Taala de' namai. Manessa sahaba'na Nabitta makkeda to, di masa orang yang ketemu dengan Rasul, amurena lagi Nabitta, Nabi caramai punna mujizat. De' na mainga, apa Puang Allah Taala pemalengi hidayah. Kan makkiro, apalagi ustaz ni, de' bajang. Kan makkiro. Jadi ini penting. Jadi kadang-kadang kasih dia tu tau Pak itu biasa sadar bukan karena ustaz. Tanya ustaz, kok sadar? Engka Pak tentara, ikan na paccarama, caramai de' namainga. Tau dede mana caramai? Nappa mainga. Karena ku yaseng, iya tau dede, iya lona markas, nanola ko lewat sempajang. Tuli naruntui makkandang mokoro. Pos-pos e ko lale. Iya tau dede, tuli colo minati, nagoreng. Nappa nacecceki colo, nappa narella limanna, nappa makko, nappa majjalo lo monri. De' napahang iya tentara, kadang ini maksudna to, bede tu nagorai ka pole massempajang. Sisana natane karaga maksudna ero. Lai podanna poro sibanna, pero macce pahang basana to bede nasona podangi. Makkeda lao massempajang, itunu tu te matu ko sumurri. Nappai mainga. Pada leganna tau jago mabbicara cara mainga, mainga. Karena dari situ Allah bukakan hidayah. Karena kuat itu, anu tangaga motu. Madani ka tau boto, cappura mani duina de na gaga lalu di pusat to, di tadde ko tangana lain, nappai mainga Allah pun. Madani makko tu, Pak. Jadi kadang kalau Allah memberikan hidayah itu sederhana. Melo ipapusai te makkoto cinampa to. Itu ampe makkeda guru tajamumu bangga ya moro ba melo pe bicara na nacapaki deceng. Makitu. Lebih baik makkeda mantap pale daripada makkeda mantap mustas. Begitu. Pak ya kena mantap mustas, mantap pak dari jama, berarti pajak itu masuk pajak. Iyo, buku makkeda mantap parema, bettuangan apa aja itu manci parema. Kan aku itu. Jadi, sebenarnya kan begitu, Pak. Makanya agama itu disentuh untuk semua lini. Aja takkeda itu menjadi atau masa usaha, paso, bisa, atau tidak. Dan hati dia dengan pendekatan, kalau bukan memang. Alengi pemahaman, ya, alengi hidayah, Pak, Cina, pernah saling menemu. Itu begitu aja terus, makanya aja tahu anu, belum tentu. Kadangkala mereka yang mendapat hidayah. Magana sipa'na Umar, Pak. Iya kongka makkunrai lalo, na nabotori tau mattampu, na pue hawattana, na padessena, na dia ada tajeng ni mana. Ko lali makkunrai nangkero tau mattampu, botori jolo, arwani karo natampu tau makkunrai, makkeda sipa'na, ya arwani, makkeda apa makkunrai, lo tikkengi. Musesse wettana nigi-nigi pakala. Inappui wettana makkunrai nakkai nasarwani anakna iko male. Tapi ketika diberi hidayah, justru dia yang pertama berdiri. Aga napau? Niga dena melo yati manakna, dena melo janda bainena. Ciu dia aga napau Nabitta. Jadi makkeda Nabitta, iya na sahabatku nomor 10 tama suruga. Begitu pada dia ko sipa'na makko mani. Makanya begitu, ndak usah kita terlalu ini alergi dengan orang-orang yang belum mendapatkan hidayah. Sebab makko memang itu, makanya yang kedua Nabi, Pak, mazhabna dipake. Nabi Yahya dengan Nabi Isa. Yaitu Nabi Isa tu disigari tau masalah. Ya Nabi Yahya tu disigari tau makanja. Ayo, paboto ini nasi bawang, makkunrai salai itu. Itu Nabi Isa, makko itu sifat. Tullo sigaro itu. Laitanai Nabi Isa, makkeda iya ko Nabi Yahya de, tau makanja de ni ulama mi nasibawa tau makanja. Itanai Nabi Isa, makkeda, magi ko tau masalah musibawa, nasawasa Nabi ya. Iya tu Nabi melo padecengi masalah, pada dottoro ya, dia tu tau madisi musibawa, tau malasa. Kan tugasmu apa di sini? Kiro. Jadi iya Nabi ka, tugasku untuk padecengi tau, renrengi tau kalau kono masalah, tau de nasempajang, ya, tetap masih berbicara na aja. Itu apa jamaah tabligh, silakan jalankan tugasnya masing-masing. Iya, jamaah tabligh kau ni. Engka tetap tu, engka tau tu dina getteng. Tamu ke kampung tetap engka aja tu si takkan ni. Tidak salah bolana, engka tu kong kajana di jama-jama ni. Kan makkiro, daripada yang ada orang serangka aja sana Nabitta, "Man mata wa laisa fi unuqihi mata maitatun jahiliyah," kata Nabi. Iya nengka tau mate ko tu sidde kampung, na de nengka tau mangkalinga pasang-pasang agama ko tu kampung, de gaga dakwah, mate jahiliyah de ko tu. Yo ko pura mui dakwah na de namainga kade to na to. Ini penting, Pak. Itulah sehingga penting yang dikatakan dengan dakwah. Makko itu agama, jadi aja tasussa dia magguru agama. Iya ko engka natulle jama makkeda seko, makkeda iya de ulle mappuasa, Pak Ustaz. Yang penting jaji sikiritta. Makkeda de ulle massikiri le, iya to ko mangaji magala, kan itu tetap anu. Kan masing-masing ada kelebihannya. Engka itu tau ulle to mappuasa, ulle to massikiri. Pokoknya jama mana? Pada berarti Pak Balu. Mabbalu buah toni, mabbalu bola kasi toni, mabbalu tarigu toni, makkedani barang natarala. Itu, engka to tau sirupa mi nasi matai. Itu, mabbalu tarigu mi bawa. Itu. Jadi, makko mato kehidupan agama juga begitu, Pak. Dan kadangkala memang hukum agama itu sebenarnya saya sering mengatakan begini. Iya, ko napatuju mui te agama, insya Allah. Maccio tu dalle imunri. Maccio tu. Apa, asal nangka ko melo to? Pak, ini kata to nasa, saya kemarin ditanya, Pak Ustaz. Kega biasa si teman-teman dalle, tak biasanya dalle, magampang, ko miko bisa ni, kada pape dalle. Iya, mu manyameng, ukur tu dalle, dalle ni itu. Iya ko anre, muanre namanya apa pappeneddimmu, iya tu pappedalle, apa iya ko masalah muanre iya ko tatta. Tanya pappedalle tu istidrajnya senna. Pada mi bola itu, namo apa tatingka bola ta ko de tonro matinro ko ri laleng naraka to iya tu. Namo motokko mi bolana te makkontrak ko mamma tinro ko manyameng kininnawa ki monro ko tenna sibawa wija-wija. Itulah nikmat. Tapi ko matatingka bola, dena to monro, tuli masalah mi matinro. Tania nikmat itu istidraj mi karena pemberian itu adalah amanah. Ketika dia kita nikmati, itulah nikmat rezeki. Ketika kita tidak nikmati, itu istidraj. Maka itu, Pak. Jadi, kehidupan sebenarnya itu sederhana. Maka engkau tole nganu menyambut pada alena belum tentu. Kan begitu. Mana yang membimbing kita ketenangan, mana yang membimbing kita ke jalan yang diridhoi oleh Allah, itulah sebenarnya nikmat sesungguhnya. Jadi aja tak ada nyameng payah tuli manu nanre, namo becok lada ni nanre, te ko tuli manyameng kininnawa, tang maka nyameng, Pak, itulah nikmat. Daripada manu tanre tapi nakenna penyakit gula tuli massonti. Kan begitu. Ini yang penting. Makanya pahami agama ini dengan sederhana. Aja tamelo paksakan ini temakkeda harus makonda. Itu apa ya, Pak, dia makkeda kongko ustaz guru muki mataru. Tetangga, Pak, di sana tahu tuh. Makanya itu ya, saya senang mendengarkan ceramah mulai dari Salafi. Saya dengarkan ceramahnya. Oh iya, napa salah ini? Oke, malah pendapat. Ya to pandita napa tuju nasaba oke malah pendapat. Ya kuwi seni timbangan apa selesai. Pada kan kau kan motor, engka motor Mio, engka motor Beat, engka S-Max, engka N-Max. Ke motor lagi motor tak? Makanya motorku Pak Ustaz, N-Max, mati, cocok. Tapi dah coba dari aku coba na dulu. Ya natanya motor tarai napake, dia udah merek ko biasa. Jadi kan juga kamu begitu, maka lo cocok dipakai, kue memang cocok masyarakat, tapi kan begitu. Jadi aja na, aja mau terpermasalahkan karena ibadah, ibadah kan begitu. Yang penting mapilo deceng mana mau tahu ya, dukun di mata. Itu walaupun nanti ada yang kurang sempurna. Pak Mega itu tahu nasi, itu kalian mengaji tak silampang cakkarudu. Dia balik kan? Angka itu kan pada baca. Kan begitu. Nah, ini yang sebenarnya penting. Makanya apa pengajian ini mataru. Pak, itu pengajian ini makro, makro, Pak. Tapi itu tahu melolong apa lama itu pengurus upacara matanya, upacara. Apa itu paccaramae nanti diamalkan ilmunya, tapi iya pengurusue nasaba alena ngurusi paccaramae nangka, alena to ngurusi jamaah. Jadi lele wali tu nanolong. Padahal itu to mabbangung masigi, Pak, mana bangun istana tu dalam surga. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Pada masigi te bangun makko. Magi iyaro to massumbang untuk pembangunan masjid, bangun makko dalam surga. Apa mega itu apalanna? Tau bangngi okko tu, tau maccaramae, imangnge, pabbere jamae, pengurus masigi, pasipulung maneng appalanna, nappa iyaleng tau mabbangungnge. Gitu. Betul, tapi de dikurangi appalanna imangnge. Tapi iya imangnge onna, de tu nalai appalanna makmungnge, de tu nalai appalanna pabbangnge. Appalanna to muni pa mancaji manala, pada mi pabbangnge tu, appalanna ni mancaji pabbang, de nalai appalanna imangnge. Tapi iya tau mabbangung masigi, ina ipasipulung manengngi, ha? Panitia masigi, passerri masigi, pabbang, imam, makmum, ipasipulung maneng, maneng. Nasaba degaga tau, Pak, degaga kama, degaga imam, degaga pabbere jama, ko degaga masigi. Kan makkuani, ina tu ampai bangung bola. Oke, lalu nasuruh nasaba nabantu. Ya, mau mega, Pak. Namo atu sebbu mi, sesso lima sebbu mi, yang penting are makaraki ya sampai sisa mana sering madake ya tu. Pak, ya kodi pada dia di ustaz. Iya. Maccarama napa dia, apa dia perlu, kenapa dan dia basuh mataku lu meso tu. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diniatkan untuk amal jariah, mancaji amal jariah ni. Tapi yo mana saya madake mana seni. Itu apa yang makan? Manyameng itu kok kamu tak asal nini kan dia masuk di 75 sebbu. Daripada kau ni 750 sebbu sisa. Apa namu 500 sebbu, 10 kilo. 10 sebbu tambah nasi kilo, ni papa sama. Jadi 500 sebbu, ini 250, berarti 750 sisa. Iyo, buku kumi 75 sebbu, makanya aku masuk. Napa de ko gaga sidekka, Pak, de gaga basi-basi ko massidekka mu. Imo ko kuncina. Iya, itu tau mega masih sepakat ino nama kayak tadi. Iya, apa kau itu? Nasaba ka Puang Allah Ta'ala nalengi awana. Nah, tes itu Puang Allah Ta'ala paturung dalle. Oh, de pernah pasu. Nulle de mo pernah gana nasaki. Tambah isi. Ah, ini mo pernah sumpah, nah, tambah isi. De mo pernah sumpah, apa bisa wi. Mana tu ada makan lagi pada di mana dalle ko Pak Ustaz no siapa sikit. Kiro. Kita diuji itu. Ini ya kau nialengi, oh, nak bagian. Yaleng nasidekka, yaleng nasidekka. Kemudian tambah ini itu. Nah, so ini yang amanah. Makkitu. Jadi iya ko meloki lo iya dalle ko engka dalle, dalle cedde ko sumbanganni. Na tesmi iya tu. Makkiro, makkuami tu. Allah menguji kita. Makanya Allah tidak memberi beban kepada hambanya kecuali dia tidak mampu memikul. Nissa matu tu makkeda, "Oh, mabbere ko iye, malo mabbere." Na tu nakkeda de tu gaga to mabessa kasi-asi. Nasaba magi ko malantang tu titik kami dalle. Kan kahana anak yatim itu, mau lo di dangka gawa. Dia namanya massumbang. Panitia itu ditala-tala proposal dia dalam melo bisa. Itu, agi, dia namanya sisana radio to na pulo khasna. Ah, itu na kan dia bala, na dia mau patah ko celina. Makkiro, mana gak mana sila foto na teh dali na bengkel melo na. Jadi lo dottore mapparessa pura si paressa darah, paressa si kolesterol na makanja manammo. Malo di sisuro wae, nappa ibili matanya disuro wae 200 mai. Dalena dottore melo mala pa eko lali cile nang ide bisa. Kan kahana tau itu kan makko itu dalle silele. Nataro dalle na Puang Allah Taala kasesi ko to sugi. Kan makkiro. Nataro paddissengenna Puang Allah Taala kepada ulama untuk dia sampaikan. Makko itu, Pak. Makanya agama ini harus dikawal oleh dua orang. Yang pertama orang kaya, yang kedua adalah orang yang akhlaknya bagus. Ambillah agama dari dua orang ini. Tau sogi na mabessa, kemudian orang berilmu dan adabnya bagus. Supaya agama itu terjaga. Pak, namu maga tanre ilmuna teko majasi, Pak, SD na barakka. Itu. Namu maria mi, Pak, dissengenna teko ko manja mi adabna de na pabbalia maga, insya Allah mabarakka. Itu peto matotta tu dulu de na matanre sikola, tapi ko kenapa jaji? Millau doang, salawat mi nabaca, nappammula de nanre balao. Iya makkokkoe ini ibaca ni ayat kursi, qul huwallahu, Fatihah. Mage nanre ni balao, mage tu pabbalia. Ini kan begitu. Makanya ini yang harus kita pahami bahwa agama itu kan begitu, harus dijaga dengan adab. Karena di situ itu mau berbarakah. Nah, yaitu apa, Ibu? Sederhana sekali. Jangan sombong dengan ilmu, jangan sombong dengan ibadah, jangan sombong dengan kebaikan. Kan yang dinilai oleh Allah itu inti dari semua ibadah itu adalah keikhlasan. Ya, itu kunci. Itu apa ya, saya ikhlas, Pak, rahasia memang tuh. Rahasia. Maka dari ikhlas sama sumber Pak Ustaz, maka karena Allah belum tentu. Belum tentu karena Allah itu ikhlas. Apa engka tau, Pak, napauasanna haji anu 100.000, de na marigaga. Laupa 200.000, de na marigaga. Ko nia naga supaya mengingatkan orang supaya bersedekah. Atau engka tau sogi ko maka seddi massumbang. Tidak kena. Apa bilang kasi-asi, 1 juta. Supaya tersinggung. Itu kan niatnya dakwah tuh. Ini tuh de na dinilai itu langsung, maka ini dinilai maka dia urusan apa Allah Ta'ala. Iya nama kibuana dia cerita illau doang. Nah, makanya tellu agaga, Pak, ini terakhir. Tellu agaga tu manessa lettu ku Puang Allah Ta'ala. Yang pertama istighfar, manessa lettu. Sebab Puang Allah Ta'ala dino rila. Yang kedua salawat, pasti lettu itu. Yang ketiga, yang pasti kita dapat manfaatnya adalah sedekah. Ya, ko de mulolongeng appalanna ko sulimoni, tetap mulolongeng ko lino. Pak, magi je nengka tau, Pak, namo bessa mo ko lino, namo maga jana ampena ko mabessa tau, ita de mane to ampe jana. Iyana tu nakkeda gurutta, engka tau pura mappigau dosa maraja ladde, dosa makaladde gajana, suro mabessa massidekka. Tadde maneng iya tu. Jadi salah satu cara menutupi keburukan di masyarakat adalah banyak bersedekah. Tidak dikata tau magala massidekka, tau pakanja'na pada makaja sifatna biasa. Kenapa? Karena memang begitu. Orang yang gemar bersedekah itu ditutupi keburukannya. Oke, jadi iya tadi Pak, kita jam insya Allah. Massalawaki, namo kepuji-puji ni massalawa maki apa tu. Maka tadi lo doang malaikat istighfar tetap tu Puang Allah Ta'ala. Sedekah pasti didapatkan ganjarannya. Walaupun hanya di dunia, nanti kalau di akhirat dia bisa tidak didapat. Tapi ko lino tetap melolong. Jadi itu to massidekkai, mapessa namo kapere, ko massidekkai matteru malumo to tu dalena. Itu ampai Cina ke biasa pensui. Itu Cina ya, Pak. Oi, napuji ladde tu massumbang. Itu ampai maka kita sumbangan na Cina ko masigi, kalau Cina madari bangun masigi. Magi nasaba napuji ko tanpa ibadah, Pak, malomo dalle. Itu tu nama mereka kan makanan tipe malah tahu. Ya, ko boleh ngaji, boleh ko 10. Kan makkiro, tu ditambah ya. Ijina moto tau de na makanya tanpa nako massumbangi, itu luar biasa. Makanya ada orang itu jor-joran sedekah. Tapi nanti atau kita gamata massumbang mataru nasaba dikasih. Dia nanti hijau-hijau, itu jadi masalah. Nah, Jadi ada batasannya, jangan berlebih-lebihan dalam agama. Saya kira, jangan pengolongi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Yang paling penting sebenarnya, upasangi ibadah itu yang penting makasihan. Ya, ko makkeda siko, ya, kemampuku, Pak Ustaz, silakan. Cuma tingkatkan, terus berusaha meningkatkan. Pak, itu tappa kan masuk utama, Pak. Ya, ko engka tappa, makanja si malina seddi, maderri makkeda magi de penalur, magi de penasaran. Kato tu nang kato makkeda, "Ih, masalah sih." Si daruna seddi ya, itu bukan begitu. Jadi kadang-kadang itu matana ada yang rumah gereja, kadang-kadang juga ringan. Itu kita diuji di situ. Maka ibu teh kumarajing musa di rumah gereja, agak kuliah di joka, matana apalagi itu karena imanmu diuji oleh Allah. Iman kita. Jadi ya, mau ta, istilahnya biasa-biasa, agama saja begitu, Pak. Tidak usah paksakan diri. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Itu kan yang aku tanya nih. Iya, oh iya, alhamdulillah. Mudah-mudahan engkau di Bogor tabawa dewa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.